Mqaras ta miyah sluhe 文化小詞典. So ka ali saya miyah ta sluhe kesun Ktang. Ktang de kari kesun Truku. Ma ngalan daha so miyah smapuh ka waso na Ktang. Piya bale ka so tungus na, ma mqaras ta miyah so lmawa mpsapuh miyah sokay kesun Ktang. Ma manu ka so tungus na, supu ta miyah qbahang. Ktang de yahun daha ckaw snpuhan, ma phetan hido ka gaming na, lmihu ma ltulun na, ma yahun na sbliq kndusan na seediq kana so endaan daha. Niya bubu na kiya ni te. Kika mhuriq han kiya bubu na kiya ni. Gaming niya ni. Bparo gaming niya. Ha, bparo. Kiya ngalan do kika krtan daha mi dabi buhun daha, buhun daha cipiq, cipiq, cipiq sada te. Rtudun daha da. Rtudun daha da, ana so paru nasi so. Rtudun daha kika pnekak sa brah da. Duma do psaan daha lubuy. Duma niqan gaya seejiq da, lubuy gaya daha da, kiya psaan daha duma, musa maduk seejiq o matas nuri. Psaan daha ciki hiya. Saw Ktang ni haw, pa pusu na balay o kiya pskmalu kika saw narux seejiq. Saw niqan naqih, saw naqih utux ga, ngalun na kana uri. Mi mangan kika wan, nita kika jijun daha balay kika saw qaqaya. Saw qaqaya ta kika saw mangan saw malu utux ya, naqih utux ya. Nasi smnarux ta kika nita jijun daha da. Ktang de yahun daha ckaw smapuh, ma lmiwaq naqah utux duri. Kika mpsapuh de, netun so meyah snpuhan hiyi seediq de, asi naq bleyaq meyah rmengo Utux Baro, ma niqan ka so elu na duri. Ma, ni nasi su saw shiraw, nasi su kika saw mnarux kana smbuyas. Mi ngalan su ta ni da mi haw. Sun su sa mumun ciki quwaq ta ga, niqan ciki tuyuq ta ruma na ta ga. Kiya sa miyah hini ta biyax Utux Baro da. Saw ni utux kika sa brihu da, miyah quri hini da. Sa miyah kika mtuman kika tuhuy hini da. Asi ta sun su sa dmijin do ga mtalux da ni. Saw ni mtalux da, kika buway si ciki saw inu ta mnarux su kiya sun su na sa. Sun su na sa ciki hiya da. Ma do nasi sa tunux ta narux su sun su na sa ciki mi kiuqan ciki do. Malu da. Do mbiyax riyung meudus gaming na Ktang, ma yahun na miyah smapuh duri, dduyun daha so mangan de ngalun daha so naqah utux, ma sbliq kndusan na ita seediq. Ktang de meniq ka gaya na ita so seediq tnpusu de niqan ka so dungus na. Msangay dahang, miyah ta kiya ridungan.